Pues nada, bienvenidos una vez más. Pues voy a hacer una banana reforzadas, ¿no? Para que aguanten más intensidad de manera casera, por un problema que tuve con estas normalitas, ¿no? Estas normalmente son para audio, etcétera, y aguantan voltaje, sí, pero no le podemos meter mucho porque, veis, se calientan cuando pasa bastante corriente, produce un calentamiento, quizás debido a estas aperturas que lleva alrededor. No están diseñadas realmente para eso. Bien, pues entonces vamos a proceder a hacer una gemela a esta, ¿no? Y vamos a ver cómo lo hago. Barajé varias posibilidades, ¿no? Este tubito, hacerlo en este tubo, algo así, de un canutillo de esto donde vienen las agujas o las piedras de encendedores, de algún bolígrafo, rotuladores. Aquí encontré este tubito que tenía guardado de latón, que me venía perfecto, pero claro, tenía, veis, una nada más. Entonces pues de hacer las dos iguales, ¿no? Pues vamos a decir también que esto está sacado de un enchufe de este tipo. Antiguamente se iban a rosca, hoy en día vienen hecho un cuerpo. Entonces tenemos que romper para extraer, bien con unos alicates, doblándolo, etcétera, ¿no? Y extraerlo. Y debéis de saber que son, en este caso, al ser de este tipo, los que llevan la toma de tierra, pues son más gruesos de lo normal, ¿vale? Esto, por ejemplo, pues no valdrían para algunas cosas, ¿no? Por ejemplo, el polímetro, pues no entra, ¿vale? No nos entra, ¿vale? Eso tenerlo en cuenta antes de hacerlo, según para donde lo vayáis a usar. Los conectores hembras de este modelo pues tampoco valen porque son más gruesos, ¿vale? Bien, pues dicho esto, vamos a proceder a tomar medidas. Esto ya se quemaría el cable antes que esto. Y vamos a sacarlo iguales, ¿no? Yo creo que ahí está. Voy a señalar por el otro. Y ahora pues voy a proceder a cortarlo, preparar todas las cositas y ahora lo vemos. Pues ya tengo por aquí cortado el tubito, la misma medida que el otro, y es un poquito más fino por dentro, ¿eh? Es muy difícil de que entre sin limpiar aquí un poco la rebaba. Entonces tenemos que limpiar y abocardar un poquito, aunque sea con un destornillador. Lo vamos dando. Es que claro, el cargador de baterías que estuve haciendo a partir del transformador de microondas, pues me está dando bastante, diríamos, inconvenientes, ¿no? O problemas, ¿no?
y entonces pues vamos a ir solucionándolos poco a poco, tal como se vayan presentando, a ver si podemos hacer un buen cargador al final. Vamos así. Abriéndolo un poquito como podamos. A ver cómo va. Ya casi entra, ¿eh? Hoy le falta un poquillo. Vamos a probar con esto también. Bueno, esto es entretenido también, no es difícil, pero es entretenidillo. A alguna gente no le gustan los vídeos largos y a otros sí, entonces como dije hace tiempo, unas veces lo haré más larguito y otras veces más corto, ¿no? Y así para gusto de todos los suscriptores y las personas que ven mis vídeos, ¿no? Vamos a ver si podemos, para hacerlo antes. Voy a apoyar ahí. Y ahí ha entrado. La cuestión ahora, al soldarlo, ponerlo más o menos derecho. Más o menos. Tenemos, soltar el martillo. Así que vamos a quitar este. ¿Veis lo doblado que está? Recalentado. Pues esto es lo que estamos solucionando. Que luego las cosas lo que tienen es que se arregla de un lado y fallan de otro, ¿no? En algunas ocasiones, ¿no? Pero bueno, por lo pronto es esto, ¿no? Pues esperemos que no den más problemas, ¿no? Porque las clavías hembras, sí es verdad que... Vamos a ver, que vamos a romper esto y nos lo vamos a sacar. Ahí. Voy a usar el rotulador. Al fin de aislamiento. Vamos a cortar. ¿Veis? Está aquí muy bien. Un gustito. Vamos a coger un rotulador. Y marcamos aquí. Un pelín más larguito, pues mejor. Vale. Estoy buscando la cegueta. Tenía por aquí porque corté ayer por la tarde el otro y no sé dónde ha ido a parar. Bueno, pues voy a coger otra. Aquí hay otra. Lo hemos señalado aquí y lo cortaremos aquí aunque sea a pulso. Esto ya no nos sirve. Vamos a limpiarle a esto la rebabilla que nos ha quedado por los filos.
que es raro, a veces se caen las cosas y parece que pasan a otra dimensión. Porque dice, bueno, se ha caído aquí mismo y te pegas un buen rato buscándolas y a veces no aparecen, ¿eh? A veces no aparecen, ¿veis? Pues está la idea, ¿sí? Ahora, vamos, ya tenemos quitado esto. No se nos puede olvidar meter primero esta parte en el cable, después metemos el tubito en el cable y ahora, a ver, este se mueve mucho. Ayer lo hice yo en un gato de estos de banco, un gatito, pero para que se vea tengo que hacerlo ahora aquí. Vamos a empezar por soldar. Cogemos flux decapante, le echamos aquí la punta y le vamos a echar también aquí al cable. Cogemos el soldador, parece que no está caliente del todo, un poquito ahora, ¿veis? Y vamos a estañar aquí, sale bastante, hasta cierto punto, claro. Que me pille aquí que no veo bien, a ver, y con el cable del, a ver, que quite cosas del medio, porque con el cable del soldador voy a tirar unas cosillas que tengo por aquí. Vamos a ver, nos situamos y grabamos un poquito más cómodo y así se tarda menos. Abajo muchas veces hay que parar y organizarse. ¿Veis? Ahí ha quedado la gotita perfecta y nos queda mejor el trabajo y al final, aunque parezca que no, tardamos menos. Vale, pues vamos a soldar. Parte, coger el mago que me interesa, tampoco una barbaridad que luego no nos quepa el tubo ni nada, pero sí bien soldadito. Esto que se mueve como ahí, ¿veis? Qué bien. A ver, vamos a soltar el soldado aquí. Y vamos a limpiar y un poquillo, no mucho, porque ahora voy a soldar otra vez. ¿Veis cómo ha entrado? Por eso lo voy a soldar también. Corremos el riesgo de que se nos desuelve el cable, ¿no? Por eso luego hay que probar continuidad. Echarle un poquillo, no demasiado, pero sí. A ver si nos coge un pelotón, siempre tenemos la opción de pasarle después una lima, pero si nos lo evitamos, lo soldamos bien de primera hora, pues mejor, para que nos entre la fundita de plástico. A ver, esto no son debe ser un soldador que dé calor suficiente. Vamos a ver, con cualquier soldador no tendréis problemas.
estoy aquí en la posición un poquito... ya se nos ha desoldado el que no veríamos, ¿no? Por intentar mejorarlo, ¿ves? Pero veis, se ha quedado por dentro relleno. Vamos a intentarlo otra vez. Vamos a volverle a echar aquí más estaño y lo haremos soldado de esta manera, ¿ves? Porque ahora va a estar complicado. Por eso a veces estas cosas me gusta a mí hacerlo tranquilo y luego explicar cómo lo he hecho, ¿no? Pero bueno, el otro no me dio estos problemas, porque ahora como... ¿veis? Esto se mueve, yo lo tenía cogido aquí en... A ver si puedo hacerlo. Me voy a cortar. A ver, porque... Con esto, que lo tengo aquí al lado, pero no me alcanza la cámara donde lo tengo puesto. Agarro este. Aquí, ¿veis? Y ahí sí puedo yo forzar un poquito para que entre ahora a su sitio y todo eso, ¿no? Porque este se mueve, ¿veis? Este se mueve, este es para así hacer la bio, pero pues si hacemos algún día algo más firme aquí en la tablita esta. Pues perdonad, voy a hacer eso, ¿vale? Que así vamos a tardar menos también, ¿no? Tampoco que este canal sea de cosas fáciles, pero hay gente que le gusta ver también cómo hago las cosas y no solo explicarlo, ¿no? Por eso está tardando más. Y se entretienen viendo las cosillas que hago, aparte de que, pues, ven los resultados de las cosas, ¿no? Pero hay veces que ahí tengo limitaciones y lo tengo que hacer aparte, ¿no? Así que voy a hacerlo y no oíros que seguimos. Bueno, pues ya lo tengo más o menos corregido, no como a mí me hubiera gustado, pero ya lo voy a dejar así. Hace aquí un calor horrible pero tiene que quedar como una cosita así es lo suyo. Que quede, veis aquí el estaño alrededor, bien soldadito, que esto entre dentro, en el abocardado que le hemos hecho. Y ahora, este ha quedado regular, pero digo, ya no voy a... Está bien, está fuerte, esto no se mueve, ¿vale? Yo creo que el estaño... aguantará la intensidad sin problema. Y ahora voy a coger masilla de estas de 2 componentes, voy a cortar un poquito, la voy a amasar, ¿vale? Esto es nada más, amasarla, unir los 2 componentes y después le voy a echar por aquí arriba un poquito, ¿vale? Para que no se nos salga esto y quede mucho más firme. Así que voy a hacer eso y ahora os lo... Bueno, pues vamos a hacerlo. La mezcla, esto lleva unos plastiquitos por fuera, pues hay que quitárselo. Falta hace mucha. ¿Vale? Alguien no la conoce, esta pasta, pues a ver cómo se prepara y es útil para muchísimos proyectos, ¿no? Y da garantía. Me he quitado los guantes porque, ¿veis? Estamos haciendo un cordoncito, este es pequeño porque no necesitamos más, ¿no? Como si fuera plastilina. Más o menos la conoce todo el mundo, pero siempre habrá alguien que no. Y la saque de algún apuro, ¿no? Que irlo mezclando hasta que se quede homogéneo, del mismo color.
Parece que no. Yo no sé si me pasa a mí solo. Pero cuando se está haciendo un vídeo, a veces las cosas parece que no salen como uno quisiera, ¿no? Por ejemplo, el caso de las bananas estas, ¿no? Quiere uno que salga bien y no siempre sale perfecto las cosas, ¿no? Lo importante es coger lo bueno, ¿no? Las ideas, ¿no? ¿Veis? Ya tiene esto el mismo color. Y lo que yo digo es coger un poquito, me va a sobrar. Ponemos esto donde vaya. Y le vamos metiendo un poquillo. Vamos a coger una paletita, un destornillador. Entonces queda como si fuera piedra, fuera china, más o menos. Es por eso que muchas veces prefiero yo hacer las cosas tranquilito y digo, mira, voy a hacer esto, más que grabarlo en directo. No es por otro motivo, ¿no? No hay ningún motivo, a mí me da igual hacerlo en directo, pero además de para que no duren demasiado los vídeos, que como ya dijo antes, hay gente que sí le gusta que duren y entretenerse viéndolo. Son inconvenientes que surgen, se me caen las gafas con el calor y cosas pues que esto luego no se ven en los vídeos, ¿no? Los fallos no se ven, pero criticarlo si lo hacemos en directo, y o sea, en directo quiero decir sin mucho procesado y así haciendo las cosas como lo estamos haciendo, después sí critican las cosas. Me parece muy bien que se critique si se quiere, aunque mucho mejor son las críticas constructivas, ¿no? Que significa que son críticas que es bueno para todo el mundo, ¿no? Porque se puede aprender, se puede mejorar, ¿no? Bien, pues una cosita así. Vamos a hacer idem de lo mismo, que se solía decir esa expresión. Lo que decía, que por eso a veces prefiero, digo, ahora voy a hacer esto, explico lo de la masilla, por ejemplo, o lo de las soldaduras, y lo hago yo tranquilo, tarde lo que tarde. El concepto ha quedado claro, la idea se ha asimilado bien por todo el mundo, y eso, en vez de tardar tanto los vídeos, pues tardan menos, y no tienen por qué salir tantos fallillos, ¿no? Hay gente que lo oculta, los vídeos, los fallos, los vídeos que yo veo en YouTube se ve que lo ocultan, ¿no? Porque hay gente que lo critica, ¿no? Y no entiende que las cosas son susceptibles de salir mal, ¿no? O no salir perfecto como se tenía pensado, ¿no? O aquí una salió según lo previsto y la otra no tanto, pero ya lo voy a dejar, ¿no? Por tarde de terminar el vídeo, que tampoco está mal, es funcional totalmente. Pues esto es la idea, le vamos metiendo por dentro un poquito. A ver, nos sirve de disipador, ¿no? Voy a dejar el cable más o menos en el centro del tubito para que quede mejor. Esto es horrible, el calor, las gafas cayéndose, en fin. Perdonad, pero es que estamos ya en agosto y no me vea.
Y julio tremendo. Yo hace por lo menos 20 años atrás que no había visto yo un verano de tanto calor, ¿no? Y en muchos años no había habido tanto calor. Bueno, vamos a dejar esto. Se coge un poquito de agua y se moldea con agua y se queda muy fino. ¿Vale? Son pastas que secan hasta incluso debajo del agua, por si hacéis algún proyecto que necesitéis. Me gustaría esto haberle echado un poquito más, pero bueno, ya lo vamos a dejar así. Y vamos a terminar aquí el vídeo. Al final ha sobrado pasta de esta. Pues nada, amigos, ¿veis? Esto ha quedado. Pues nada, disculpad los fallillos y espero que las técnicas empleadas por lo menos, o el sistema, aquí ha venido esto para afuera, mira todo lo que es, todo lo que había entrado, todo eso. Vamos a esto para abajo, es que yo no sé cómo no me he dado cuenta, ¿veis? Por eso es lo que os digo, ¿no? Perdonad si no hago muchos vídeos así, pero estas cosas a mí no sé por qué, pero no me suelen ocurrir, ¿no? No me ocurre cuando yo lo hago. Estas cosas no me ocurren a mí. Me ocurrí una vez, ¿no? Pero bueno, nos ha valido para ver, ¿veis? Todo lo que había entrado, ¿no? Y eso pues le va a dar una fuerza tremenda. Bien, pues voy a volver a hacer lo mismo otra vez, pero ya esto en su sitio y ya las probaremos en el cargador. Y lo de eso, disculpad los fallillos y que no vamos a corregir ninguno en el procesado del vídeo ni nada. Y así pues si hacéis algo parecido pues veis también las cosillas que pueden surgir de inconvenientes. Bueno, pues hasta luego, adiós, hasta el próximo vídeo.